An gcúinne. Go mbeannaí Dia dhaoibh agus fáilte go dtí Páirc Uí Dhógáin anseo i mBéal Átha na Sluaighe tráthnóna aoibhinn álainn ar fad i gcomhair peile. Cluiche anseo an tráthnóna seo, TG4, Craobh Peile na mBan agus 2 fhoireann atá buailte cheana féin ag Corcaigh, Gaillimh agus Contae Laois ag tabhairt aghaidh ar a chéile anseo an tráthnóna seo. Chaill Gaillimh le 2 phointe i gcoinne Chorcaí agus thug Corcaigh greadadh ceart go Laois sa gcluiche a bhí acu leo siúd tamall siar. Tá cúpla athrú ar chaon fhoireann an tráthnóna seo agus tabharfaidh mé dhaoibh foireann na Gaillimhe mar a fuair muid iad agus cheithre athrú ar fhoireann na Gaillimhe an tráthnóna seo. Sa gcúl, ag caitheamh geansaí uimhir 16 tá Leah O'Halloran. Líne lánchúil, Mary Ann Jordan ag caitheamh 2, Sarah Ní Loingsigh as Naomh Anna ag caitheamh geansaí uimhir 3 agus Emily Gavin ag caitheamh geansaí uimhir 4. Uimhir 21 atá ag caitheamh geansaí uimhir 21, Caoimhe Cleary, atá istigh in áit Katie Geraghty. Nicola Ward ag caitheamh geansaí uimhir 6 agus níl Aoife Ní Cheallaigh ag imirt agus sí Éabha O'Riordan atá istigh ina háit siúd ag caitheamh geansaí uimhir 22. Lár na páirce, Mairéad Glynn agus in éineacht léi siúd caiptín na foirne, Ava Davoren. Agus ansin, na leath-thosaithe, uimhir 10, Olivia Divilly, uimhir 11, Louise Ward agus sí Niamh Divilly atá ag caitheamh geansaí uimhir 12. Emma Rainey, uimhir 13, Leanne Coen ar an imeall na cearnóige, ag caitheamh geansaí uimhir 14, agus athrú eile, níl Róisín Lynard ag imirt agus ina háit siúd tá uimhir 17, Éilís Morrissey. Agus ansin, Laois, tá athrú amháin orthu siúd an tráthnóna seo. Naomi Luttrell sa gcúl, ag caitheamh geansaí uimhir 1. I líne lánchúil, tá Ciara Malone ag caitheamh 2, Sinéad Farrelly 3 agus Gráinne Lawlor 4. Níl uimhir 5 Aoife Gorman ag imirt, tá a háit siúd faighte ag Ashleen Fitzpatrick, uimhir 20. Anna Moore ag caitheamh geansaí uimhir 6 agus Lauren Kearney ag caitheamh geansaí uimhir 7. Lár na páirce, Orla Hennessy agus in éineacht léi Andrea Moran, caiptín na foirne. Na leath-thosaithe, Katie Donoghue 10, Kate Jacob 11 agus Gráinne Moran ag caitheamh geansaí uimhir 12 agus an líne lánthosach an tráthnóna seo ag Laois, Mo Nerney ag caitheamh geansaí uimhir 13, Emily Lacey ag caitheamh geansaí agus Mary Cotter ag críochnú an líne sin ag caitheamh geansaí uimhir 15. Laois, bhuel d'imir siad cheithre chluiche, nó trí chluiche, sa gcluiche, sa gcomórtas i gCúige Laighean, in aghaidh Bhaile Átha Cliath, in aghaidh Chontae na Mí agus in aghaidh Chill Dara agus chaill siad chuile cheann acu sin. Maidir le Gaillimh, bhuel, ghnóthaigh siadsan Craobh Chonnacht, fuair siad an ceann is fearr ar Mhaigh Eo sa gcluiche ceannais agus chaill siad, mar a deir mé, in aghaidh Chorcaí an lá faoi dheireadh agus chaill Laois in aghaidh Chorcaí chomh maith. Pé foireann a ghnóthós anseo an tráthnóna seo, beidh siad thríd go dtí an chéad bhabhta eile i gCraobh Shinsir Peile TG4 Peil na mBan. An tráthnóna seo agus slua ag teacht isteach, bhuel slua beag ag teacht isteach anseo ag breathnú ar an gcluiche seo nuair a thosós sé faoi cheann cúpla nóiméad agus sí Angela Gallagher as Contae na Mí, sise atá i bhfeighil na feadóige, sise an réiteoir atá againn an tráthnóna áirithe seo. Níl aon ghaoth ann go féidir fiú trácht uirthi agus ní féidir a bheith ag trácht uirthi mar bhfuil sí ann. Anois tá muid réidh i gcomhair Amhrán na bhFiann. Sin na Fianna Fáil atá faoi gheall ag Éirinn, faoi gharsú a dhéantar an éagú. Le gan sré faoi lámhach ná piléar, seo libh tháinig Amhrán na bhFiann. Amhrán a bhí an-casta go gleoite ar fad ansin, an dá fhoireann réitithe le a gcuid áiteachaí a thóigeáil anseo i bPáirc Uí Dhúgáin sa gcluiche sinsir seo agus mar a bhí mé a rá, bhuail Corcaigh Gaillimh an deireadh seachtaine seo caite le 2 phointe, 1-12 in aghaidh 1-10 a bhí ansin agus an tseachtain roimhe sin fuair Corcaigh freisin an ceann is fearr ar Laois, scór ollmhór ansin, Corcaigh 6-13, Contae Laoise 1, 5. Na foirne ag fáil faoi réir, na cúlaithe ag dul siar agus na tosaithe ag dul ina gcuid áiteachaí féin agus gearr go gcuirfear tús leis an gcluiche seo. Angela Gallagher, sin í an réiteoir as Contae na Mí, cleachtadh mhaith aici a bheith ag réiteoireacht ar chluichí mar seo. Tá na himreoirí ar fad ag croitheadh láimhe le chéile sula gcuirfear tús leis an gcluiche seo. Siod é an tríú cluiche ann ar fad. Tá péire, péire imrithe. Ag Laois ar aon nós, tá péire imrithe acu, bhuel níl, ceann agus siod an dara ceann ag chaon fhoireann acu. Tá péire imrithe ag Corcaigh, tá siadsan críochnaithe. Réiteoir i mbun lár na páirce, níl sí sásta le rud eicínt, tá sí ag siúl trasna ansin go bhfeicfidh sí an bhfuil chuile shórt ceart, níl aon deifir uirthi, b'fhéidir nach dtosódh an cluiche seo ag a dó a chlog mar a bhí muid ag súil leis ach ní bheidh sé i bhfad ina dhiaidh is dóigh liom. Níl gaoth ar bith ann, an méid atá ann, tá sé, ní fiú caint air i ndáiríre agus an méid gaoth atá ann, is trasna na páirce atá sé ag séideadh nó tá an ghaoth sin ag séideadh an tráthnóna seo agus ní dhéanfaidh sé aon difríocht chor ar bith don chluiche seo, níl aon dabht faoi sin. Is dóigh liom nach bhfuil muid réitithe fós mar nach bhfuil an réiteoir sásta go bhfuil chuile shórt ceart, tá sí ag breathnú thart go bhfeicfidh sí an bhfuil na himreoirí cearta is dóigh liom ar an bpáirc féin agus an maor taobh líne ansin ag caint lena chéile agus ní fios dom céard tá siad a rá le chéile ach is dóigh liom gur rud eicínt atá mícheart ó thaobh uimhreachaí dhe agus shílfeá ag breathnú thimpeall nach bhfuil tada mícheart ó thaobh uimhreachaí dhe. Tá an réiteoir ag tíocht anall. Is gearr uainn tús an chluiche seo. Gaillimh agus Contae Laoise, Páirc Uí Dhúgáin, Béal Átha na Sluaighe, i gCraobh Shinsir Peile iad seo i gCraobh Shinsir Peile TG4 na bliana seo. Liathróid caite isteach, cic saor cheana féin ag Contae Laoise agus Lauren Carney ag foul déanta uirthi siar a théann sí go dtí Andrea Moran. Andrea Moran leis an leis an bpeil anois, bean atá léi féin, Gráinne Moran. Agus Gráinne Moran ag dul chun cinn, tugann sí trasna í go dtí an bhean a tháinig isteach, sin í Aisling Fitzpatrick, buailte isteach i dtreo an chúil ach an cúl báire nua atá ag Gaillimh an tráthnóna seo, tá sí greamaithe aici, sin í Leah O'Halloran agus seo chugainn Gaillimh ar an ionsaí go léir a chéile suas an pháirc ó dhuine go duine anois agus í faighte anseo ag Niamh Divilly, Divilly ag taisteal gaibhte go dtí an líne 45, ag cuartú duine eicínt le an pas a thabhairt, tugann sí an pas isteach ansin agus seo chugainn anois Olivia, an deirfiúr Olivia Divilly, amach arís go dtí go Niamh, Niamh amach píosa beag eile go dtí an bhean a tháinig isteach ar an ball a bhfuil uimhir a 21 uirthi, sin í Caoimhe Cleary as Bearna agus Caoimhe ag tabhairt an liathróid go dtí Nicola Ward, Nicola Ward ar an talamh, cic saor atá isteach ann do na Gaillimhigh agus an mbeidh cárta anseo do bhean Laois, bhuel tá sí gortaithe ar aon nós agus tá Louise Nic Ward ansin réitithe le an chic seo a thógáil nó b'fhéidir nach dtógfaidh sí í ach ar aon nós tá bean Laoise ar an talamh, cóir leighis a dhul uirthi siúd, ba cheart go mbeadh sí ceart go leor agus tá an réiteoir ag caint ansin léithe ach ní dóigh liom go bhfuil sí le aon chárta a thabhairt di, tá tic curtha léithe is dóigh liom. Cic saor do na Gaillimhigh, an chéad chic saor agus Olivia Divilly a thógfas an ceann seo, buailte isteach sa spás, ba cheart go mbeadh cic saor eile anseo agus tá cic saor eile anseo do na Gaillimhigh an tráthnóna seo agus cé a thógfas an ceann seo? Tá siad in ann an ceann seo a chur thar an dtrasnán anois más, bhuel, ba cheart go mbeadh ar aon nós, tá siad in ann an ceann seo a chur thar an dtrasnán. Feicfidh muid cé a thógfas an ceann seo nuair a gheobhaidh siad an liathróid ar ais ach tá an liathróid gaibhte siar ansin sna tomachaí agus sna crainnte agus níl éinne in ann í a fháil is dóigh liom ach tá sí faighte anois mar tá ceann eile istigh anseo agus anois cic saor do na Gaillimhigh agus sí Olivia Divilly a thógfas an ceann seo. D'fheilfeadh sí níos fearr do bhean a bheadh á bualadh lena ciotóig ach naoscaire maith í Olivia Divilly agus seo chugainn í. B'fhéidir nach dtriailfidh sí chor ar bith, b'fhéidir go mbéarfaidh sí pas ach ba cheart go dtriailfeadh sí as seo í. Seo chugainn í. Bhfuil an chéad scór againn buailte go hard aici, tá buailte go gleoite aici ar fad thar an dtrasnán, an chéad scór ag na Gaillimhigh anseo i bPáirc Uí Dhúgáin théis 3 nóiméad imeartha nó mar sin agus cic amach a bheas ann don chúl báire, cúl báire Laoise. Lutterell á bualadh amach ansin, faighte go gleoite amuigh ag Andrea Moran, siod í caiptín na foirne. Laois ag iarraidh bheith ag taisteal, faigheann Andrea ar ais í, buaileann sí anonn ansin í go dtí Lauren Kearney, Kearney ag dul chun cinn, ceann fada isteach sa gcúinne, isteach sa spás ansin, ar ina diaidh ansin tá Mo Nerney agus í faighte aici, pioctha suas go deas aici, bhfuil sí in ann í imirt amach, imríonn sí amach í lena bróig, pas an-deas amach go dtí an leathchúlaí láir, Anna Moore. Anna Moore ag taisteal an liathróid tite uaithi ach í faighte ar ais aici. An bhean lár páirce ansin Andrea Moran isteach sa spás. Tá teanglann, teanglann tráchta nó teanglann tráchta istigh ansin agus tá imreoirí ag maslú na chéile agus cóir leighis eile ag teastáil istigh anseo ó bhean Laoise agus an réiteoir ag caint le duine de imreoirí na Gaillimhe faoi an feall sin agus seans ag Laois a thíocht ar ais ar chomhscór anseo. Bhfuil an chontúirt ann go bhfuil cárta cárta le fáil anseo, cárta buí le fáil ag bean na Gaillimhe? Tá cárta buí go deimhin féin faighte ag bean na Gaillimhe agus an bhean atá curtha den pháirc ná Mary Ann Jordan. Mary Ann Jordan, tá sí i mbosca na bpeacaí ar feadh 10 nóiméad nó mar sin agus tá Gaillimh taobh le 14 bhean agus cic saor ag Laois. Tá thart ar 30 méadar amach ón gcúl. Agus ní fheicim cé atá ag dul á tóigeáil ach seans ag Laois a thíocht ar ais cothrom san gcluiche seo. Seo chugainn an chic, buailte go hard, cé chaoi bhfuil sí is thar an dtrasnán agus an cúilín sin faighte ag Mo Nerney agus anois tá na foirne ar comhscór ar phointe an taobh. Cic amach tógtha cheana féin agus seo chugainn Gaillimh ag dul ar an ionsaí suas i dtreo lár na páirce anois, thall ar an taobh eile den pháirc atá siad ag imirt. Tá pasáil ó dhuine go duine agus suas go dtí an bhean lár páirce agus seo í Ava Davoren, caiptín na foirne. Ava ag dul chun cinn, dtabharfaidh sí an pas trasna anseo, tuigim go bhean Bhearna, Caoimhe Cleary. Caoimhe Cleary ar an talamh, tá feall déanta ag Caoimhe Cleary agus cic saor eile atá ann do na Gaillimhigh. Níos faide amach an babhta seo, tá sí thart ar 35 méadar amach agus sí Olivia Divilly a thógfas an ceann seo freisin. Cill Chóirín Chluain Bheirn, sin iad na seaimpíní na hÉireann, ar ndóigh, tráth den tsaol, buailte go hard isteach ag Olivia, an-chontúirteach ach imíonn sí go lámha an chúl báire Lutterell agus tá an ceann sin gaibhte thar an dtrasnán agus Gaillimh gaibhte ar ais chun cinn arís, 2 chúilín in aghaidh ceann. Cic amach. Buailte ar an taobh eile den pháirc. Ó Gaillimh atá ann san ceann seo agus seo chugainn Gaillimh ag dul ó dhuine go duine isteach sa spás anseo. B'fhéidir go bhfuil contúirt anseo istigh i mbéal an chúil. Céard a dhéanann sí an gceann seo? Seans ar chúl go híseal. Cúl! Buaileann sí an balla. Tagann sí ar ais san imirt ach níl sí an chontúirt glanta fós. Buailte go hard, buailte go cruinn agus an ceann sin gaibhte amú. Ó, bhí an t-ádh dearg ar Laois ansin nach chríochnaigh sí sin san eangach. Bhuail sí íochtar an bhalla nó íochtar an phosta. agus amach san imirt ach bhí seans ar scór ach ní thapaigh siad an deis. Seo chugainn Laois i lár na páirce. Tá an liathróid faighte ag caiptín na foirne agus caiptín na foirne ag tabhairt uathu agus cur amú agus Gaillimh ag tíocht arís ó dhuine go duine. Seo chugainn duine de na Divillys agus siod í Niamh, Niamh ar an talamh ach bhfuil sí alright? Tá sí ceart go leor. Buailte anonn aici ansin go dtí an leathchúlaí láir agus seo chugainn Ava Davoren isteach go dtí Olivia. Olivia ar an talamh, níl aon feall ann a deir an réiteoir, an liathróid pioctha suas arís aici uair amháin eile, céard a dhéanfaidh sí leis seo, buailte anonn ansin aici ach tá siad sáinnithe amach anseo go dtí Niamh Divilly, Divilly trasna ansin go dtí Nicola Ward, Nicola Ward leis an bpeil, níl éinne aici le pas a thabhairt, b'fhéidir go mbeadh má fhaigheann siad duine eicínt orthu, faigheann siad duine eicínt orthu agus seo chugainn anois an bhean lár páirce Ava Davoren, buailte ag Ava Davoren go hard, tá na maoir ag breathnú ar a chéile, tá an ceann sin thar an dtrasnán agus tá Gaillimh gaibhte 2 chúilín chun cinn, 3 chúilín in aghaidh ceann atá ann anois agus Gaillimh an dá chúilín sin chun cinn. Cic amach le bualadh arís, an ghaoth ag ardú go beagáinín agus an méid atá ann, bhuel, trasna páirce tá sí, tá an ghaoth ag goil. Seo chugainn Laois ag iarraidh rud eicínt a shocrú suas ansin ag an leathchúlaí láir atá an liathróid agus Anna Moore, Anna Moore ag tabhairt an phas anonn ar an taobh eile den pháirc anois, taobh an tseastáin ansin, an lánchúlaí, Sinéad Farrelly. Tá an liathróid faighte ar ais mar sin féin ag Anna Moore arís agus seo chugainn Laois ag dul ar an ionsaí uair amháin eile, an bhean lár páirce, Andrea Moran, caiptín na foirne, peileadóir an-mhaith, buailte anonn anseo acu go dtí Mo, Mo Nerney ag dul chun cinn, céard a dhéanas Mo, buaileann sí trasna uair amháin eile ansin í go dtí an lántosach, Emily Lacey, Lacey leis an bpeil, siar a chuireann sí go dtí Anna Moore, Anna Moore chun cinn. Pas trasna anois go dtí an lántosach arís. Siod í Emily Lacey. Buaileann sise ceann an-ard, an-phas go deo trasna na páirce sin an ceann sin agus í sí faighte ag Gráinne Moran. Gráinne Moran ag iarraidh a dhul isteach. Gráinne Moran ag dhul taobh istigh. An pas isteach go gleoite ansin agus seo chugainn Laois. Seans b'fhéidir istigh anseo i mbéal an chúil. Seans ar chúl go híseal. Cúl ag Laois agus an-chúl ag Laois agus d'oibrigh siad air sin go maith. Bhí cosantóirí na Gaillimhe ina gcodladh ceart. Ansin, an ceann sin báite i gcoirnéal na heangaí agus an-chúl ag an leathchúlaí a tháinig aníos i Lorna Kearney agus an cúl sin faighte aici agus mar sin tá Laois chun cinn den chéad uair sa gcluiche, cúl agus cúilín in aghaidh 3 chúilín ag na Gaillimhigh. Liathróid ar ais le Gaillimh agus seo chugainn iad ag dul ó dhuine go duine, b'fhéidir go spreagfaidh sé sin iad le scóranna a fháil isteach ar an taobh eile den pháirc a chuireann siad an ceann sin ina diaidh sin agus ag iarraidh a fháil tá an bhean a thosaigh ar ball ach tá sí goite amach ar an taobhlíne, sin í Éilís Morrissey ach tá an liathróid goite amach ar thar an taobhlíne agus is cic taobhlíne atá ann do na Gaillimhigh agus sí féin a thógfas í, Éilís Morrissey. Céard a dhéanfaidh sí leis an gceann seo? Ag cuartú duine eicínt le an pas a thabhairt. Tugann sí an pas leathbhriste anuas Olivia Divilly leis an liathróid arís díol dummies thar a chéile ach tá an ceann sin goite amú agus tá sí ceannaithe ar ais agus gnóite ar ais ag Laois agus seo chugainn Laois a dhul amach arís anseo agus an liathróid acu ó dhuine go duine, iad cúilín chun cinn, blocáilte ansin ag bean lár páirce Mairéad Glynn na Gaillimhe ach tá an liathróid goite amach ar an taobh eile den pháirc mar sin tá buille nó cic taobh líne ann go Laois. 10 nóiméad caite sa gcluiche nó mar sin, an liathróid buailte siar ar an taobh eile den pháirc agus iad ag iarraidh a dhul ó dhuine go duine. Laois ag tíocht anois arís, an liathróid ar ais ansin leo agus í faighte ag ag Gaillimh, faighte ar ais ag Gaillimh anseo agus faighte ar ais go maith acu, iad ag dhul ó dhuine go duine anseo. An liathróid le Olivia Divilly, Olivia Divilly ag taisteal, goite ar an líne 45 isteach go dtí a driofúr agus seo chuig Niamh, Niamh, Niamh Divilly ag dhul isteach, Niamh ag dhul chun cinn, buaileann sí go dtí Olivia, buailte ag Olivia trasna an chúil, preabann sí, faigheann siad ar ais anseo é agus glanann Laois an ceann seo. Emily Gavin, an-ghar don taobhlíne, coinnithe istigh mar sin féin agus Laois anois ag dhul ó dhuine go duine arís agus iad ag iarraidh ionsaí eile a shocrú suas. Buailte trasna anseo go dtí an bhean ar an 40 slat ansin ag ag Laois agus Kate Jacob a bhuaileanns an ceann sin anois siar go dtí Anna Moore. Anna Moore trasna na páirce, théanns Anna Moore leis an gceann sin agus seo chugainn Laois ó dhuine go duine. Emily Lacey. Emily Lacey, an bhean a fuair an cúl, uaidh sí an pas, faigheann sí an pas agus seo í Lauren Kearney, Kearney agus leis an liathróid siar a théann sí go dtí Katie J go dtí Kate Jacob, Jacob trasna anseo go dtí Gráinne Moran, Moran ar ais arís go dtí Jacob, Jacob leis an bpeil, siar a théanns Jacob go bheagán go dtí Andrea Moran, caiptín na foirne. Cinnte ar Andrea a dhul chun cinn agus buaileann sí trasna ar an taobh seo den pháirc go dtí a comrádaí Orla Hennessy, Orla ag taisteal léi, Orla goite go dtí an líne ceathracha 5 anois ach í sáinnithe mar sin féin ach an liathróid gnóite ar ais anseo thall nó leathghnóite ar ais anseo ag na Gaillimhigh agus tá sí gnóite ar ais ansin ag Ava Davoren agus seo chugainn Gaillimh ó dhuine go duine anois agus Mairéad Glynn. Mairéad Glynn, níl éinne beo orthu, tá sí ag taisteal léi go fóill, tá beirt aici le pas a thabhairt. Seo í Olivia Divilly ar ais anseo arís go dtí. Ava istigh i mbéal an chúil, seans ar chúl, buailte go hard agus thar an dtrasnán agus tá na foirne ar comhscór ansin agus an bhean a tháinig isteach, Éilís Morrissey, a fuair an pointe sin do na Gaillimhigh, na foirne ar comhscór, cheithre phointe ag Gaillimh, cúl agus cúilín atá ag Laois agus muid 12 nóiméad nó mar sin isteach san gcluiche seo. Cluiche sinsir TG4, Peil na mBan, Craobh Shinsir Peile. Agus na foirne ar comhscór, fanacht go mbuaileann cúl báire an chic amach, cúl báire Laoise, agus sin í Naomi Lutterell, cuartú duine eicínt le an pas a thabhairt. An imirt stoptha ag an réiteoir ansin ar feadh tamaill ach seo chugainn an chic seo le bualadh anois. Buaileann sí ceann mór ard amach i lár na páirce, cé a gheofas í? Preabann sí agus seo chugainn Laois ar an ionsaí, Lauren Kearney ag dul chun cinn, tá sí stoptha ansin go mídhleathach, a deir an réiteoir, an chic saor tógtha go sciobtha agus seo chugainn anois Gráinne Moran. Gráinne Moran ag dul suas go dtí an líne ceathracha 5, níl éinne beo istigh aici, tá cosantóirí na Gaillimhe thiar ar fad, buaileann sí amach agus siar í go dtí Lauren Kearney, Kearney ag dul chun cinn, Pas trasna na páirce ansin go dtí Kate Jacob. Jacob ag taisteal, Jacob ag iarraidh dul isteach, tá sí istigh, feall déanta uirthi, tarraingíodh an geansaí is dóigh liom ansin, cuimhnigh go bhfuil Gaillimh ag imirt le 14 bhean mar tá a bhean sa gcúinne. Mary Ann Jordan as Caillte Coons, tá sise díbrithe ar feadh 10 nóiméad agus í i mbosca na bpeacaí. Cic saor ag Laois. Seans acu a dhul chun cinn arís don dara huair sa cluiche. Sa gcluiche. Seo chugainn an ceann. Buailte go hard isteach agus buailte go gleoite thar an dtrasnán an dara cúilín faighte ag Mo Nerney agus anois tá Laois chun cinn le chúilín amháin, 1-2 in aghaidh 0-4. An liathróid tite ansin ar ais go dtí Sarah Ní Loingsigh. Sarah Ní Loingsigh leis an bpas amach anseo agus seo chugainn an Gaillimh ag dul ar an ionsaí uair amháin eile. Éabha Ó Ríordáin leis an bpeil go dtí Olivia Divilly. Olivia Divilly ag taisteal. Olivia leis an bpeil go fóill trasna na páirce anseo go dtí Éabha Davoren. Davoren a dhul amach chun cinn, an bhfuil éinne aici le an pas a thabhairt, an cor cam tugtha ansin ag Morrissey, Morrissey ag fáil na peile ar ais anseo go dtí Louise Ward, Louise Ward ag triail sí an ceann seo i meán lár páirce, triail sí ach tá sí goite amú agus ar fóraoil agus b'í Mairéad Glynn a thóg í sin agus chuir sí amú agus ar fóraoil. Cic amach arís don chúl báire. Cuartú duine le pas a thabhairt ach tá chuile dhuine marcáilte ag tosaithe na Gaillimhe. Mar sin féin, is dóigh go scaoilfidh sí amach fada í. Tá sí buailte amach an-ghar don taobhlíne anseo aici. Beirt ag dul ina treo, duine ó chaon fhoireann. Cinnte ar éinne í a phiocadh suas. Tá sí pioctha suas mar sin féin ag ag an bhean a tháinig isteach ansin, Aisling Fitzmaurice, agus Aisling Fitzmaurice ag fáil na peile ar ais agus Laois ag imirt thar cionn an tráthnóna seo. An liathróid ar ais anseo le Gráinne Moran. Gráinne Moran go Mary Cotter. Mary Cotter ag fáil na peile. Mary Cotter á bualadh siar go dtí Anna Moore. Mary Cotter á fáil ar ais. Mary Cotter go deas isteach anseo go dtí Gráinne Moran. Gráinne Moran leis an bpeil. Céard a dhéanfas Gráinne Moran leis an gceann seo? Tá sí aici go fóill. Tá feall déanta uirthi, a deir an réiteoir agus cic saor atá isteach ann agus tógtha go sciobtha agus í buailte siar go dtí Anna Moore. Anna Moore isteach sa spás ansin. Seo chugainn Laois ó dhuine go duine leis an gceann seo. Anna Moore, ó! Anna Moore ansin agus bhí sí ag brú a bealach rompu agus tá cic saor amach ag na Gaillimhigh. Feall déanta ansin aici. Thóg sí an ceann sin go dona i ndáiríre agus Ní breapadh sí an pheil a bheadh sí imithe thart ach chuir sí thriail sí a dhul thríd agus níor éirigh léi. Seo chugainn Gaillimh ag dul ar an ionsaí amuigh lár na páirce, an liathróid ar ais anseo le Mairéad Glynn, trasna go dtí Olivia Divilly, tá go leor den liathróid feicthe aici seo agus an liathróid aici go fóill. B'fhéidir go mbaineann sí an iomarca aisti ó am go chéile ach tá an liathróid aici agus í buailte isteach anseo anois arís aici, seans b'fhéidir ar scór acu ach tá siad, tá an chosaint go maith anseo, tá an chosaint thar a bheith go maith. Ag Laois, bhfuil an réiteoir ag rá go bhfuil feall déanta ansin? Níl. An imirt ag leanacht ar aghaidh. Níl aon bhealach isteach ag na Gaillimhigh ansin agus seo chugainn amach arís iad anseo go dtí an leathchúlaí láir, Nicola Ward. Nicola Ward ag dul chun cinn, ag iarraidh briseadh isteach thrí na cosantóirí. Trasna go dtí Ailbhe Davoren, Davoren ag dul chun cinn. Davoren istigh, tá seans ar chúl aici go híseal. Ah, cúl iontach ar fad ag Ava, nó Ailbhe Davoren, cúl den scoth ansin aici. Gan aon dabht ar bith, ghearr sí isteach thrí na cosantóirí é agus isteach san eangach. Bhuel, bhí an oiread teanna léi i ndáiríre, puchóg ar an eangach aici agus cúl anseo ag na Gaillimhigh ag an am ceart agus an bhean a bhí, bhean a bhí amuigh, b'í an bhean a chuaigh amach ar ball atá ag tíocht isteach nó dóigh liom go bhfuil siad ag déanamh athrú anseo. Is dóigh liom go bhfuil Gaillimh ag déanamh athrú agus an bhfuil Emily Reaney nó Rainey ag imeacht den pháirc agus tá, tá Emma Rainey ag imeacht den pháirc agus ag tíocht isteach ina háit siúd tá Róisín Lynard. Bhí pioctha ach nár thosaigh. Sin mar atá. Seo chugainn an chic amach. Buailte amach go lár na páirce. Bhuel, gar don taobhlíne b'fhéidir anseo, beirt as Gaillimh ag dul ina treo ach ní dán d'aon acu í. Ar an talamh, buailte ansin. Tá cead lámh a leagan ar an talamh. Faighte ar ais ag Niamh. Niamh á bualadh suas anseo agus iad ag imirt go maith anois ó dhuine go duine. Caoimhe Cleary. Caoimhe Cleary ag dul isteach, isteach sa spás go dtí Róisín Leonard. Uaidh Róisín an pheil, tugann sí isteach anseo arís í go dtí Cleary. Buailte ag Cleary. Ooh! Cúl eile! Cúl eile! Ah! Bhí an cúl báire ag ceapadh go raibh an ceann sin ag dul thar an dtrasnán ach, bhuel, chríochnaigh sí i gcúl na heangaí. Bhí an chosúlacht uirthi go raibh sí ag éirí agus ag éirí ach, bhuel, Isteach sa gcúl a chuaigh sí sa deireadh agus tá Gaillimh anois goite an méid seo chun cinn. 2, 4 in aghaidh 1, 2 agus seo chugainn Gaillimh arís. B'fhéidir go bhfuil seans ar scór eile. Ceann ard isteach i mbéal an chúil, an cúl báire istigh agus í faighte ag Naomi Lutterell agus Lutterell ag tíocht amach agus í ag cuartú duine eicínt le an pas a thabhairt. Ó, tá sí caite uaithi aici. Tá seans eile ar chúl anseo ach tá sí buailte go hard, buailte thar an dtrasnán agus an ceann sin curtha thar an dtrasnán ansin ag an mbean a tháinig isteach. Ar ball do na Gaillimhigh an. Thosaigh an cluiche sin í Éilís Morrissey. Mar sin, tá Gaillimh anois ar dhá chúl agus chúig chúilín agus 1-2 atá ag Laois. Gnách go bhfuil dhá chúl glan idir na foirne 18 nóiméad caite sa gcéad leath. An liathróid amuigh. Laois ag iarraidh í a ghlanadh amach. An liathróid ag duine acu ag iarraidh siar go dtí an cúl báire a théann siad. Siar go dtí an cúl báire. Lutterell ag iarraidh duine eicínt. Tá sí faighte aici. Sin í Mary Cotter. Mary Cotter trasna na páirce ar an taobh eile den pháirc. Aistríonn sí an imirt go dtí an taobh sin den pháirc agus seo chugainn iad ach tá an liathróid sin curtha amú agus Gaillimh ag tíocht arís. Buailte thall ar an taobh eile den pháirc anois agus Gaillimh ag dul chun cinn. Isteach ansin a théann siad go dtí an bhean ar an daichead slat, Louise Ward. Louise Ward, Nicola Ward, geansaí tarraingthe ansin agus an bhfuil cic saor ansin? Níl, a deir an réiteoir. Buailte go hard ag Róisín Lynard agus thar an dtrasnán cúilín eile ansin ag na Gaillimhigh. Riail na buntáiste tugtha ag an réiteoir ansin agus tá duine de Laois, beirt, triúr de mhuintir Laoise gortaithe ansin agus cóir leighis ag teastáil uathu. Pointe sin faighte ag na Gaillimhigh. Slua breá istigh ag breathnú ar an gcluiche seo. Ní go minic a fheiceanns tú slua istigh ach tá an tráthnóna go hálainn ar fad agus céard eile a bheadh daoine a dhéanamh tráthnóna Dé Domhnaigh is dóigh ach ag breathnú ar chluiche peile. Láthair na huaire, Gaillimh chun cinn le seacht gcúilín, 2-6 in aghaidh 1-2 agus muid ag teannadh isteach le thart ar 19 nóiméad caite san gcéad leath anseo. Agus tá chuile shórt ceart arís anois i gcomhair tús a chur leis an imirt arís. Cic amach a bheas ann go Naomi Lutterell. Cé go gcuirfidh sí an ceann seo, buaileann sí ceann beag isteach sa spás, ceann contúirteach mar tá sí gnóite ar ais anseo ag Lynard agus ar ais anseo anois go dtí Nicola Nic an Bhaird, seans ar chúl eile i mbéal an chúil, Nic an Bhaird go híseal, ana-shábháil ag an gcúl báire, ana-shábháil ag an gcúl báire agus glanann sí amach í, b'fhéidir go an ceann sin amach ar an taobh líne, téann agus cic taobh líne atá ann do na Gaillimhigh. Tógtha go sciobtha isteach sa spás uair amháin eile, seo chugainn Louise Nic an Bhaird ag iarraidh na peile, buailte amach anseo go dtí. go dtí Eva O'Riordan, Eva Riordan ag bualadh trasna anseo anois, Nicola Ward ar ais go dtí an bhean lár páirce, Mairéad Glynn, Mairéad Glynn go dtí Olivia, anonn ar an taobh eile den pháirc anois, Gaillimh ag teacht anseo agus seans b'fhéidir ar scór, buailte go hard ag an lántosach Leanne Coen agus pointe eile ansin ag na Gaillimhigh agus le tamall anuas tá rith an ráis ar fad le foireann seo na Gaillimhe mar tá siad 2-7 anois in aghaidh 1-2. chun cinn agus an tús maith sin a bhí ag Laois, bhuel, tá siad go mór chun deiridh anois, 8 gcúilín chun deiridh. Cic amach go lár na páirce, gafa go hálainn ansin ag Nicola Ní Ward, Nicola Ward ag bualadh trasna na páirce, théann sí go dtí Leanne Coen a fuair an pointe, Faigheann Leanne arís ar ais anois arís í, isteach sa spás uair amháin eile agus í buailte go hard ag Róisín Lynard agus sin cúilín eile ag Róisín Lynard agus tá sé i bhfad i bhfad níos éasca anois ná mar a bhí agus i rith an ráis le Gaillimh le thart ar 10 nóiméad anuas mar sin. Dhá chúl agus ocht gcúilín ag Gaillimh, cúl agus chúig chúilín ag Laois, naoi gcúilín glan idir na foirne. Chic amach, níl sí ag oibriú go maith ach tá obair mhór déanta mar sin féin ansin ag Mo Nerney agus Mo ag tíocht amach leis an bpeil go dtí Gráinne Moran, Gráinne Sáinní. Cinnte ar an aon áit, tugann sí ar ais anseo í go dtí Mo an-ghar don taobh líne, bainte dhi ag Nicola, bainte dhi ag Olivia Divilly agus faigheann Olivia an pas ar ais óna deirfiúr agus Niamh ag dul chun cinn agus Nicola ag taisteal go fóill istigh i mbéal an chúil. Tá seans ar chúl eile anseo ag na Gaillimhigh i mbéal an chúil. Céard a dhéanfaidh siad leis an gceann seo? Ó, tá sé sábhailte arís ag an gcúl báire ach bhí an liathróid as an imirt. Ní dóigh liomsa go raibh. Ní raibh. Tá an maor théis a láimh a chur suas. Cic ceathracha cúig méadar atá ann do na Gaillimhigh. An t-ádh le Laois nach raibh an tríú cúl faighte ag clann Divilly ansin ó dhuine go duine. Cic ceathracha cúig méadar atá ann do na Gaillimhigh agus cé thógfas an ceann seo? Bhuel, b'í Leanne Coen b'fhéidir a thógfadh é nó b'fhéidir go b'í Róisín Lynard anois thall istigh agus sí Róisín Lynard a thógfas an ceann seo. Ar an talamh. Tabharfaidh sí pas gairid nó triailfidh sí fada, pas gairid is dóigh liom, isteach sa spás ach ansin ceann sin, ó, go gleoite ar fad. B'fhéidir go bhfuil seans ar scór ach tá an ceann sin buailte an-ard san aer, gheobhaidh an cúl báire í. Níl aon stró ar an gcúl báire leis an gceann sin, an liathróid aici agus tugann sí amach í go dtí an bhean a fuair an cúl do Chontae Laoise, sin í Lauren Carney agus Lauren ag tabhairt an pas, fáil fáil an liathróid ar ais, í ag taisteal léi anois go dtí bhean lár páirce Andrea Moran. Í sáinnithe, bainte dhi agus seo chugainn Gaillimh ar an ionsaí arís agus Ailbhe Davoren, caiptín na foirne, go dtí Nicola Ward, Nicola Ward ar ais anseo anois go dtí Niamh Divilly, Divilly ag dul chun cinn. Buaileann Divilly trasna ansin í go dtí Louise Ward, Louise Ward isteach ansin, an bhfuil seans ar chúl eile, i mbéal an chúil, ó, cúl eile ag na Gaillimhigh agus Olivia Divilly a chuir críoch i gcoirnéal na heangaí, obair na gcapall déanta ag na himreoirí eile agus an pas trasna an chúil ansin, bhí an bhean lár páirce is dóigh liom a chuir an pas agus Gaillimh anois, bhuel, rith an ráis ceart leo an babhta seo is dóigh liom agus an caiptín na foirne a chuir an pas. Davoren a chuir an pas trasna ansin agus seo chugainn Gaillimh arís a dhul ar an ionsaí agus í tá an bhean a cuireadh amach, Mary Ann Jordan ar ais. Tá seans ar an cheathrú cúl anseo ag Divilly! Ó, bhuel ansin posta níl pointe ná cúl faighte aici ach níl sí glanta fós ach gearr go mbeidh anseo tá sí ag Gráinne Lawlor. Gráinne Lawlor ag iarraidh glanadh amach. Seo chugainn Laois a dhul ar an ionsaí. Teastaíonn scór go go gleoite uathu. Coisméig go leor tugtha aici. Tá an liathróid fós ag Lorna Kearney. Feall déanta uirthi deir an réiteoir agus cic saor tógtha go sciobtha. Ana-phas trasna trasna na páirce anseo go dtí an bhean lár páirce Orla Hennessy. Hennessy á bualadh isteach ansin, an lántosach ag tíocht amach, Emily Lacey, an lántosach leis an bpeil, sáinnithe ansin ag Sarah, Sarah Ní Loingsigh, Sarah Ní Loingsigh ag déanamh go maith, coinneáilt amach, tá sí thall mar sin féin arís, trasna na páirce anseo, thiar ansin tá na Gaillimhigh agus tá cic amach anseo gnóite ag Sarah Ní Loingsigh agus í buailte go sciobtha amach aici go dtí an bhean lár páirce. Seo chugainn Ailbhe Davoren arís agus Ailbhe ag dul chun cinn. Gaibhte go dtí lár na páirce, thar lár na páirce, cuartú duine le an pas a thabhairt, ní fhaigheann sí an pas, díolann sí an dummy agus tá sí ag teacht go fóilleach, buaileann sí isteach sa spás ansin í, pas an-ghleoite, ó tá an geansaí tarraingthe ansin, tá cic saor isteach do na Gaillimhigh, cic saor tarraingthe anuas ansin Róisín Leonard agus cic saor do na Gaillimhigh, cic saor isteach agus is dóigh go mb'í Róisín féin a thógfas an ceann seo nó fágfaidh sí ag Olivia Divilly. Olivia Divilly thógfas í, tá sí díreach ceart dhá di siúd. Thriail sí, nó bhí sí ag cuimhniú ceann sciobtha a thóigeáil ach is dóigh liom go dtógfaidh sí a pointe. Olivia Divilly, réitithe le an ceann seo a bhualadh. Breathnú ar an sprioc. 30 méadar amach, buailte aici, ó buaileann sí an polla! Tagann sí ar ais arís agus éiríonn le Laois í seo a ghlanadh. Lauren Kearney istigh ansin arís, ag imirt go maith, sí is fearr atá ag imirt do Laois. Siar go dtí an cúl báire uair amháin eile. Céard a dhéanfaidh siad? An posta agus an polla, nó an posta buailte faoi dhó ag na Gaillimhigh. Agus seo chugainn anois Laois i lár na páirce. Kate Jacob. Kate Jacob ag dul chun cinn. Kate Jacob fós leis an bpeil. Bhfuil sí sáinnithe? Níl. Tugann sí isteach sa spás ansin í. Pas beag bídeach isteach sa spás. Bhfuil sí goite ar fad? Níl, mar thiar ansin is cosaint do na Gaillimhigh. Tá Ailbhe Davoren, caiptín na foirne, go dtí an Caoimhe, b'í Caoimhe nó Caoimhe Cléirigh ach seo chugainn Gaillimh ag dul ar an ionsaí ó dhuine go duine agus tá bean eile tugtha isteach ag na Gaillimhigh, Kate Geraghty, nár thosaigh, tá sí istigh anois agus seo chugainn Niamh, Niamh Divilly, Niamh Divilly ag dul chun cinn, Niamh Divilly go fóill, siar a théann sí leis an liathróid go dtí Mairéad Glynn, Glynn anonn anseo go dtí Eva O'Riordan, O'Riordan amach arís go dtí Glynn, siar go dtí Nicola Ward, Nicola Ward, pas trasna na páirce go dtí Niamh Divilly, Divilly ag coinneáil na peile, siar imíonn sí go dtí Caoimhe Cleary, fuair cúl. Anois trasna na páirce anseo go dtí Kate Geraghty, Kate Geraghty, buailte anonn ag Kate Geraghty anois go dtí Nicola Nic Ward. Iad ag coinneáil na peile ó dhuine go duine mar tá chuile dhuine thiar ach amháin an lántosach. ag Laois an tráthnóna seo, ag iarraidh a bheith ag sábháilt na gcúil is dóigh liom. Tá siad ag iarraidh níos mó cúil a ghéilleadh. Liathróid ag Gaillimh i gcónaí, Louise Ward. Louise Ward anonn trasna chuireann sí an ceann sin, ceann íseal isteach sa spás go deas, b'fhéidir go bhfuil seans istigh anseo, an carr cam tugtha ansin, buailte go hard, cé chaoi a bhfuil an ceann sin thar an dtrasnán, cúilín eile na Gaillimhí agus Róisín Leonard is dóigh liom a fuair an ceann sin. Mar sin, scór i láthair na huaire, 3 chúl agus 9 gcúilín ag Gaillimh. Cúl agus 2 chúilín ag Contae Laoise. Tá sé i bhfad, i bhfad, i bhfad ó scóráil Laois aon phointe. 2 chúl agus 7 gcúilín idir na foirne, sin 13 chúilín ar fad. Agus seo chugainn anois Laois ag dul ar an ionsaí. Thart ar 3 nóiméad idir muid féin agus lán ama. Sarah Lynch. Sarah Ní Loingsigh thiar ansin ag sábháilt an liathróid sin agus Sarah ag tabhairt na peile amach anseo agus seo chugainn Kate Geraghty. Kate Geraghty ag tabhairt na peile anonn ansin uair amháin eile anois go dtí Louise Ward, ar ais go dtí Mairéad Glynn, isteach sa spás ins an ceann sin, Róisín Lynard, Róisín Lynard, cam tugtha ag Róisín Lynard, buailte go hard ag Róisín Lynard, buaileann sí an posta arís an gcreidfeá, sin an tríú huair agus tagann sí ar ais san imirt ach níl éinne go na Gaillimhigh ansin ach tá beirt go Laois agus faigheann duine acu an pheil agus seo chugainn amach le Gaillimh nó le Laois an babhta seo agus an liathróid acu ó dhuine go duine. Anna Moore, Anna Moore go dtí an lánchúlaí, sin í Sinéad Farrelly, Sinéad Farrelly sáinnithe ansin ach tá sí ag déanamh a bealach trasna na páirce is tugann sí an pas anonn ar an taobh eile den pháirc agus faighte ar ais anseo ag Anna Moore. Anna Moore ag taisteal, feall déanta ar Anna Moore, cic saor atá ann go Laois, thiar ina leath féin den pháirc, beidh sí i lár na páirce díreach nuair a bhuailfidh sí agus seo chugainn Anna Moore leis an gceann seo. Tá an réiteoir ag glaoch ar dhuine eicínt anseo, bhfuil sí ag caint? Níl, tá siad á thabhairt ceart go leor. Agus cic saor. Is dóigh liom gur dhúirt duine eicínt rud eicínt leis an réiteoir, ar dhúirt? Níor dhúirt, tá an liathróid tugtha siar arís. Anna Moore leis an gcic seo, cic saor atá acu thiar ina gcuid féin den pháirc ach níl éinne acu chun cinn leis an ceann seo a chur chun cinn agus siar a théann siad leis an bpeil agus seo chugainn Laois anois arís ag iarraidh ionsaí eile a shocrú suas agus b'fhéidir go n-éireodh leo sin a dhéanamh. An bhean lár páirce anseo buailte go híseal isteach aici. Preab an ceann sin ar an dtrasnán agus cúilín faighte ansin ag Laois, an chéad chúilín le fada. Orla Hennessy a fuair an pointe sin. Bhuel, a scaoileadh cúl báire léi, bhí sí sách contúirteach. D'fhéadfadh sí a dhul isteach sa gcúl freisin ach thar an dtrasnán a chuaigh sí agus seo chugainn amach le Gaillimh ó dhuine go duine uair amháin eile agus Caoimhe Cleary leis an bpeil buailte go dtí Niamh Devley, Devley leis an Devley leis an bpeil agus í buailte ar ais go dtí Louise Nic Ward, or Nicola Nic Ward, Nic Ward go dtí Olivia, Olivia Devley dhul chun cinn agus tá sí aici buailte anonn ar an taobh eile anois aici ansin go dtí Morrissey, Morrissey siar uair amháin eile bhain sé trasna na páirce anseo anois go dtí Mairéad Glynn, Seo chugainn Gaillimh arís, pas beag trasna na páirce anseo go dtí Niamh Divilly, Divilly siar a théanns Niamh Divilly leis an gceann seo go dtí Caoimhe Cleary, Cleary trasna anois, iad ag coinneáilt na peile anseo go dtí Nicola Ward. Tá an t-am caite is dóigh liom ach beidh cúpla nóiméad ann breise ann, ní fhaca mé an mhaide ag dul suas ná an clár ach b'fhéidir go mbeadh 3 nóiméad ann ach seo chugainn Gaillimh ag coinneáilt na peile. An fáth a bhfuil siad á dhéanamh seo mar tá Chuile dhuine thiar ag Contae Laoise ach amháin duine amháin, an lántosach atá coinnithe thuas ansin acu. An liathróid ag Louise Ward trasna anseo go dtí Ailbhe Davoren, caiptín na foirne. Tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, seisear de na Gaillimhigh ansin agus níl siad ag déanamh aon iarracht a dhul chun cinn ná an an balla cosanta atá ag Laois a bhriseadh anuas ach tá an liathróid ar ais anseo le Caoimhe Cleary, fear Bhearna, anonn go dtí Leanne Coen. Leanne Coen amach arís go lár na páirce go dtí Mairéad Glynn. Mairéad Glynn anonn ansin sa bpas go dtí bean lár páirce in éineacht léi, Davoren. Davoren ag gearradh isteach, an liathróid aici fós, siar a théann sí arís anois go dtí an bhean lár páirce eile, sin í Mairéad Glynn, ar ais go dtí go dtí Nicola Ward. Nicola Ward ag fáil na peile ar ais. An bhfuil seans ar scór? Níl. Siar arís amach go lár na páirce. Ní hé an pheil is deise le bheith ag breathnú uirthi le fírinne a rá mar Níl siad ag dul in aon áit, tá chuile dhuine thiar agus na moill cosanta thiar ansin ag Laois. Gaillimh ag coinneáil na peile. Louise Nic Ward, Louise Nic Ward nó Louise Ward trasna go dtí Caoimhe Cleary. Caoimhe Cleary ag cuartú spás ansin ach ní fhaigheann sí éinne le aon spás pas a thabhairt. Tugann sí an pas anois ceart go leor. Gurb í Róisín Lynard atá ann, ní hí ach Katie Geraghty. Geraghty Bualadh anonn anseo go dtí Niamh Divilly, Divilly trasna anseo go dtí Davoren, Davoren uair amháin eile isteach go dtí Olivia Divilly, tá feall déanta uirthi agus tá buille sách trom faighte ag Olivia ansin ach is dóigh liom go mbeidh sí ceart go leor, níl aon dabht nach mbeidh mar is bean sách tufáilte í Olivia agus cic saor atá isteach ann go na Gaillimhigh. Thart ar 30 méadar amach ón gcúl, ní bheidh nuair a bhí sí tógtha, is dóigh 25 méadar amach nó mar sin. 3 9 in aghaidh 1 3. Sin é an scór atá ann, 12 chúilín idir na foirne. 12 chúilín glan, an bhfuil Gaillimh in ann 13 chúilín a chur eatarthu roimh leath ama? Olivia Divilly le an ceann seo a thóigeáil, is dóigh liom. Yeah, tá sí díreach anois ar an líne 20 méadar, is dóigh liom. Yeah. Díreach sa D. Agus seans ag Olivia Divilly B'fhéidir an imirt deireanach sa gcéad leath anseo. Olivia ag breathnú ar an sprioc. Cad a dhéanfaidh sí? Go hard agus go cruinn agus cúilín eile do na Gaillimhigh. Tá an réiteoir ag breathnú ar a uaireadóir. Meas tú an mbeidh an imirt deireanach déanta againn sa gcéad leath? Bhuel, níl fós is dóigh liom. 3, 10 in aghaidh 1, 3. Beidh imirt nó dhó eile ann, b'fhéidir. An liathróid buailte amach ansin. Seo chugainn Gaillimh arís agus an liathróid seo gaibhte ar ais acu agus ó Morrissey ag dul isteach. Seans ar scór buailte ag Morrissey thar an trasnán. Cúilín eile ansin ag na Gaillimhigh anois 3, 11 in aghaidh 1, 3. Atá ann 14 chúilín idir na foirne cheana féin agus gan muid ach leath bealaigh thríd an gcluiche seo. An cic amach. An bhfuil imirt nó dhó eile ann? Is dóigh liom go bhfuil. Tá an liathróid seo gnóite ar ais ag ag Laois, nó an liathróid féin gnóite ar ais ag Laois agus Maureen Nerney ag dul chun cinn. Ós, bhfuil sí sáinnithe, tugann sí siar anseo go dtí Anna Moore. Anna Moore anois. Cinnte ag dul amach, tá siad ag dul amach anois, tá an bhean eile tugtha isteach anseo acu agus sin í, sin í Ashleen Fitzpatrick, nó bhí sí tosaí, Ashleen Fitzpatrick. Ashleen á bualadh anonn, tá bean anseo léi féin, má fheiceann siad í, Gráinne Moran agus feiceann, Gráinne Moran ag dul chun cinn, ba bhreá leo scór roimh leath ama agus teastaíonn scór uathu go deimhin, tá an réiteoir ag rá go ndearnadh feall ansin ar bhean Laoise agus cic saor isteach atá ann do Laois thart ar 30 méadar amach ón gcúl, b'fhéidir tuilleadh. Tá beagnach chúig nóiméad imithe ag an réiteoir. Ní raibh a fhios agam an raibh an oiread sin briseachaí ann ach is dóigh go raibh. Agus cic saor atá ann do Laois. Katie Donoghue réitithe le an ceann seo a thógáil. Tá sí thart ar, níl, thart ar 20 méadar amach ón gcúl nó mar sin. 20 méadar amach ón gcúl. Í réitithe le an ceann seo a thógáil, ba bhreá léi scóráil. Sí bó buailte go dona aici agus téann an ceann sin amú agus ar fóraoil agus fanann an scór, Gaillimh 3 1 déag, Laois 1 3. An réiteoir ag rá le cúl báire na Gaillimhe. Sin í Leah O'Halloran go b'in é an chic deireanach den chluiche seo sa gcéad leath ar aon nós agus leath ama sroichte againn i bPáirc Uí Dhúgáin anseo an tráthnóna seo, Craobh Shinsir Peile na mBan, TG4, leath ama agus an scór, Gaillimh 3 chúl agus 11 chúilín, Laois cúl agus 3 chúilín. Beidh muid ar ais i gcomhair an dara leath. Anseo istigh i mbéal an chúil. Céard a dhéanann sise an gceann seo? Seans ar chúl go híseal. Cúl! Buaileann sí an balla. Tagann sí ar ais san imirt ach níl sí in contúirt. Faigheann siad duine eicínt ar agus seo chugainn anois an bhean lár páirce, Eva Davoren. Buailte ag Eva Davoren go hard. Tá na maoir ag breathnú ar a chéile. Tá an ceann sin thar an dtrasnán agus tá Davoren ag dul tar éis an pas isteach go gleoite ansin agus seo chugainn Laois. Seans b'fhéidir istigh anseo i mbéal an chúil. Seans ar chúl go híseal. Cúl ag Laois agus an-pas a thabhairt. Seo í Olivia Divilly ar ais anseo arís go dtí Eva istigh i mbéal an chúil, seans ar chúl, buailte go hard agus thar an dtrasnán agus tá na foirne ag briseadh isteach thrí na cosantóirí trasna go dtí Ailbhe Davoren, Davoren ag dul chun cinn, Davoren istigh, tá seans ar chúl aici go híseal, ah cúl iontach ar fad ag ag sa spás go dtí Róisín Leonard, uaidh Róisín an pheil, tugann sí isteach anseo arís í go dtí Cleary, buailte ag Cleary, ooh cúl eile, cúl eile, ah. An pas a thabhairt, ó tá sí caite uaithi aici, tá seans eile ar chúl anseo ach tá sí buailte go hard. Buailte thar an dtrasnán agus an ceann sin curtha thar an dtrasnán. Louise Ward, Nicola Ward, an geansaí tarraingthe ansin agus an bhfuil cic saor ansin? Níl, a deir an réiteoir. Buailte go hard ag Róisín Leonard agus thar an dtrasnán. Faigheann Leanne arís ar ais anois arís í isteach sa spás uair amháin eile agus í buailte go hard ag Róisín Leonard agus sin cúilín eile ag Róisín Leonard agus ansin í go dtí Louise Ward. Louise Ward isteach ansin An bhfuil seans ar chúl eile? I mbéal an chúil! Ó! Cúl eile ag na Gaillimhigh. Siúl isteach sa spás go deas. B'fhéidir go bhfuil seans istigh anseo. An carr cam tugtha ansin. Buailte go hard. Cé chaoi a bhfuil an ceann sin thar an dtrasnán. Cúilín eile ag na Gaillimhigh. Agus b'fhéidir go n-éireodh leo sin a dhéanamh. An bhean lár páirce anseo buailte go híseal isteach aici. Preab an ceann sin ar an dtrasnán agus cúilín faighte ansin ag Laois. An chéad chúilín le. 3 atá ag Laois agus, bhuel, is deacair a rá céard a tharlós sa dara leath ach shílfeá go bhfuil rith ráis le Gaillimh ná a bhí sa gcéad leath. Réitigh le tús a chur leis. Cúpla athrú anonn is anall is dóigh liom anois ar chaon fhoireann ach feicim go léir mar ar aghaidh. Cén chaoi a bhfuil cúrsaí. Réiteoir, breathnú ar a huaireadóir. Réitigh le tús a chur leis an dara leath. An shórt ceart is dóigh liom, an cúlaithe thiar agus na tosaithe thiar agus chuile dhuine taobh thiar den líne, bhfuil siad ceaptha a bheith taobh thiar agus tá tús curtha leis an gcluiche seo agus seo chugainn Laois ag dul chun cinn anois, an bhfuil feall ansin, tá an liathróid tite uathu ach tá cic saor acu i lár na páirce ansin. Buailte ag an leathchúlaí láir. Buaileann sí suas ansin í agus seo iad ag iarraidh a dhul ar an ionsaí. An ghaoth, bhuel, beagáinín láidir, beagán, níl sí láidir ach níos láidre ná bhí sí sa gcéad leath ar aon nós. Seo chugainn Laois. Ar an taobh eile den pháirc anois, an bhean lár páirce, Andrea Moran. Andrea Moran ag bualadh siar go dtí Anna Moore, Anna Moore. An liathróid tugtha uaithi ansin aici. Pas deas isteach sa spás ansin. An-cheann, preabann an liathróid ach éireoidh leo í a phiocadh suas. Í pioctha suas ansin ag Mary Cotter. Mary Cotter, bhfuair sí an liathróid ar ais. Ní ann ach bhí Emily Lacey. Emily Lacey ag dul chun cinn, uimhir 14 ar a droim agus lántosach na Gaillimhe Leanne Coen ansin ina diaidh freisin. Tá seans b'fhéidir thall anseo anois. Tá cosaint ag Gaillimh. Triail Laois pointe as lár na páirce. Orla Hennessy, Triaileann sí ceann ard isteach sa spás, preabann an liathróid, preabann sí go neamhurchóideach amach ar an taobhlíne agus ar fóraoil. Cic amach go Leah O'Halloran. Ní mórán tógtha amach aici, ní mórán ciceanna buailte aici mar ní raibh an brú sin uirthi. Tá an liathróid tugtha aici chuig Kate Geraghty. Kate Geraghty ag bualadh isteach anois go dtí Shauna Hynes atá tagtha isteach sa gcluiche. Shauna Hynes, uimhir 13 as Baile Mhuilinn agus í buailte isteach sa spás ag Shauna ansin. Faighte anois ag Leanne Coen. Gaillimh ag dul chun cinn. Leanne Coen a bhí sí ar ais í. Tá sí buailte anonn anseo go dtí Ashley Morrissey. Amach arís go dtí Olivia. Olivia Divilly trasna na páirce leis an mbarróg. Pas gleoite ar fad go dtí Mairéad Glynn. Mairéad Glynn leis an liathróid. Buaileann sí an liathróid anonn ansin. Seans b'fhéidir ag Gaillimh istigh i mbéal an chúil. Seans ar chúl eile ach tóigeann siad an pointe ansin. An bhfuil sí goite amú? Nó tá sí thar an trasnán. Mairéad Glynn, Eva Davoren is dóigh liom a fuair an ceann sin thar an trasnán agus dhá bhrí sin tá tús curtha ag na Gaillimhigh leis an scóráil arís sa dara leath. B'fhéidir go raibh seans ar an taobh eile den pháirc ag Laois ach ní dhearna siad tada leis an gceann áirithe sin. Cic amach le bualadh ag an gcúl báire. Céard a dhéanfaidh sí? Buaileann sí amach í ach tá sí faighte amuigh ansin ag Shauna Glynn. Shauna Glynn, rug í sin agus tá sí buailte anonn ansin go dtí Louise Ward. Louise Ward ag dul chun cinn go dtí Olivia. Olivia, Olivia Divilly, Olivia díol dummies ansin, liathróid caillte aici, pioctha ar ais suas arís aici, amach a chuireann sí go dtí Morrissey. Morrissey ag bualadh anonn, Aisling Morrissey. Agus nó Éilís Morrissey agus anonn a théann siad leis an gceann áirithe sin anois, ó dhuine go duine arís ach tá an chosaint ag Laois, tá chuile dhuine thiar acu i ndáiríre, níl siad ag iarraidh níos mó scóranna a ghéilleadh is dóigh liom. Louise Ward leis an bpeil. Louise Ward go dtí Olivia, caillte ansin ag Olivia, Louise Ward ar an talamh, tá an chosaint go maith ag Laois agus tá an liathróid sin gnóite ar ais acu agus cic saor amach anseo ag Laois agus Katie Donoghue ag bualadh na peile ansin agus Katie Donoghue go dtí an bhean lár páirce, Andrea Moran, caiptín na foirne, ag dul chun cinn, pas anonn go dtí an bhean a fuair an cúl, Lauren Carney, Lauren ag dul chun cinn, beirt triúr de na Gaillimhigh thimpeall uirthi, tá a bhfuil i nGaillimh taobh thiar ag iarraidh stopadh agus tá beagán ag casadh amach agus anois tá an stop curtha leis an ionsaí sin agus í faighte ar ais anseo ag Andrea Moran go dtí Emily Lacey. Tá an fhead amach sa bpáirc, Emily Lacey, fáil na peile ar ais arís. Tá daoine ag ritheacht chuile áit. Triaileann sí, déanann sí dummy go deas. Trasna anseo a chuireann sí uair amháin eile anois í. Tá beirt ag iarraidh na peile. Tá sí faighte ag Ciara Malone. Ciara Malone isteach sa spás a chuireanns Ciara Malone í go dtí Lauren Carney. Buailte ag Lauren ach tá an ceann sin buailte go dona aici. Ní raibh tada le d'fhéadfadh sí a dhéanamh ach chuaigh an ceann sin amú agus ar fóraoil. Cic amach eile go Leah O'Halloran. Tá sí ar an bealach cheana féin agus seo chugainn Gaillimh ag dul suas an pháirc agus tá an liathróid acu ansin. Ó dhuine go duine, Olivia Divilly. Olivia Divilly leis an bpeil. Olivia Divilly, Sarah Ní Loingsigh go pas, í faighte anonn ansin ag Leanne Coen. Leanne Coen ar an líne, ar an D, isteach sa spás uair amháin eile chun sin an ceann sin, an comhimirt dheas anseo ag na Gaillimhigh, seans b'fhéidir í buailte go hard ach tá an ceann sin goite amú is dóigh liom agus Ailbhe Davoren a bhuail í sin agus bhí Ailbhe ag súil le pointe ach an ceann sin ar na fríde ar an taobh mícheart de na cuaillí agus fanann an scór 3 12 ag Gaillimh 1 3 ag Laois. Cic amach buailte cheana féin, droch-cheann agus seo chugainn Gaillimh ar an ionsaí uair amháin eile. Olivia Divilly leis an liathróid, tá seans ar scór aici, buailte go hard aici, buailte go cruinn aici thar an dtrasnán. Botún a bhí ón gcic amach agus is minic a bhíonns i bpeil na mban an ceann sin goite thar an dtrasnán freisin agus méadaíonn sé sin an bhearna. 3 13 in aghaidh 1 3. Agus seo, seo chugainn, 16 chúilín idir na foirne anois, seo chugainn Laois ag iarraidh an ionsaí. Cinnte tá feall déanta ansin, is cic saor atá ann go Laois. Agus í buailte ag Anna Moore, déanadh an feall uirthi féin, buailte siar aici go dtí Sinéad Farrelly. Sinéad Farrelly anonn ansin, tá Aoife Gorman tagtha ar an bpáirc, an bhfuil? Níl, tá sí ag Mary Cotter a bhí an pheil aici, ach tá an liathróid trasna anseo, ceann contúirteach, tá sí oibrithe amach maith go leor go dtí Anna Moore. Anna Moore ag iarraidh dul chun cinn, siar a théanns Anna Moore go dtí Sinéad Farrelly, an lánchúlaí. Sinéad Farrelly anonn píosa beag eile anois. Tá siad ag iarraidh dul chun cinn ach Gaillimh ag cosaint go maith. Sinéad Farrelly ag fáil na peile. Sinéad Farrelly ag bualadh anonn anseo, faighte thiar ansin ag ag Aisling Fitzpatrick. Aisling Fitzpatrick ag bualadh anonn go dtí Emily Lacey. Emily Lacey sáinnithe ansin ag Sarah Lynch agus í buailte anonn ansin aici. Seo chugainn anois Laois ag iarraidh dul chun cinn arís. Mo Nearney, Mo ag bualadh anonn go gleoite ar an taobh eile den pháirc anois. Emily Lacey, Kate Jacob ag iarraidh na peile ach tá Gaillimh ag cosaint agus ag cosaint go maith ach mar sin féin b'fhéidir go bhfuil seans ar scór. Ó tá an ceann sin buaileann sí an polla. Sin an ceathrú uair a bhfuil an polla an taobh sin de chúl buailte agus an liathróid pioctha suas ansin ag duine de na Gaillimhigh agus cic amach a bheas ann tógtha go sciobtha, cic saor agus seo chugainn amach le Gaillimh arís ó dhuine go duine. Amach go lár na páirce, Olivia leis an bpeil, iad ag imeacht go deas ó dhuine go duine agus seo chugainn Gaillimh ar an ionsaí isteach go dtí Olivia arís. Tá seans ar scór eile, ní hí tá lán ach í buailte go hard ag Mairéad Glynn agus tá an ceann sin í féin thar an dtrasnán ag Mairéad Glynn agus an bhearna amach anois go dtí 17 gcúilín agus rith an ráis ceart le Gaillimh anseo an tráthnóna seo. An bhfuil athrú eile déanta ag Gaillimh? Feicim go bhfuil Isabel Claffey istigh, bhuel, feicfidh muid ar ball an bhfuil sí, bhfuil sí istigh, feicim uimhir a 23 ansin, ach b'fhéidir go bhfuil mo shúile ag tabhairt uathu, ach feicfidh muid ar aon nós. An liathróid buailte amach, í faighte ar ais anseo arís ag Gaillimh agus í faighte ar ais ag Ashley, Ashley Morrissey, buailte anonn aici go dtí Leanne Coen, go dtí Nicola Ward, siar anseo anois go dtí Leanne Coen arís, anonn a théann sí go dtí, go dtí Olivia agus anonn píosa beag eile a théann sí leis an gceann seo, ceainnín isteach sa spás, ceann an-chontúirteach isteach sa spás, seans ar chúl i mbéal an chúil, go híseal agus í báite san eangach ansin ag an bhean lár páirce, Mairéad Glynn, cúl eile do na Gaillimhigh agus is dóigh liom gur gearr go mbeidh siad ag tabhairt isteach a gcuid, a gcuid fir ionaid, bhuel, b'fhéidir go bí. Ava Davoren a fuair an cúl sin, a bheith fírinneach ach ar aon nós tá an cúl faighte, sin is tábhachtaí, 4 12 anois. 4 14 gabh mo leithscéal. Seo chugainn Gaillimh arís, rith an ráis ceart leo, í faighte ag Leanne Coen. Leanne Coen, spás aici, buailte isteach sa spás aici freisin go dtí Louise Ward. Louise Ward amach leis an gceann seo go dtí Olivia. Olivia bualadh an chinn sin, buailte go hard aici agus sé an toradh céanna atá ar an gceann sin, glan díreach thar an trasnán agus Gaillimh agus iad ar, bhuel, ar a sáimhín só i ndáiríre, 4 15 in aghaidh 1 3. Tá i bhfad, i bhfad, i bhfad ó scóráil Laois an pointe, bhí ar dheireadh an chéad leath. Cic amach an t-am seo, níl éinne léi pas a thabhairt so tá an liathróid, Ooh, tá gortú anseo anois ar Mhairéad Glynn. D'éirigh sí go hard san aer le breith ar an bpeil ach tháinig sí anuas ar a droim agus tháinig sí anuas cineál fabhláilte go maith ar a droim. D'fhéadfadh sí a bheith gortaithe. Tá an cóir leighis ag teacht ach breathnaíonn sé go bhfuil sí ceart go leor. D'éirigh sí go hard le greim a fháil ar an liathróid sin ach, bhuel, Thit sí siar agus ar a droim a tháinig sí ach tá sí ceart go leor. Logam uisce á fháil aici ón mbuidéal draíochta agus is dóigh liom go mbeidh sí ceart. Gaillimh anois ag cur isteach na cailíní ionaid agus go leor acu ag imeacht den pháirc. Agus Louise Morris, nuair atá Morrissey ag imeacht den pháirc, Ashley Morrissey ag imeacht den pháirc agus feicim go bhfuil Leanne Coen imithe den pháirc chomh maith céanna, feicimid ar ball cé agus isteach. Cic saor do Ghaillimh. Siar a théann siad leis an gceann sin agus ar ais, bhuel, Leanne Coen, bhuel, tá sí ar ais, shíl mé go raibh sí imithe ach níl, tá sí ar ais anseo i gcónaí, seo chugainn iad, Gaillimh chun cinn i gcónaí, Nicola a dhul chun cinn i gcónaí, tá siad chun cinn go mór ar chlár na scór. Seo í Leanne Coen, triailfidh sí seo í, Buailte go hard aici. Ó, má tá sí ann, tá sí go hálainn. Ana-chúilín ar fad ag Leanne Coen. Bhí sí thart ar 35 méadar amach ansin agus thar an dtrasnán. Cúilín an-mhaith ar fad ag Leanne Coen agus, bhuel, imreoir den scoth. Tá an liathróid ar ais anois le Laois. Iad ag iarraidh rud eicínt. Theastódh scór, theastódh cúl ach sin an rud is dóigh liom nach bhfaighidh siad an tráthnóna seo mar tá cinnte gurb aon dul chun cinn a dhéanamh in aghaidh foireann seo na Gaillimhe. Isteach sa spás atá an ceann sin buailte ba cheart go bhfuil feall ansin agus tá seans b'fhéidir anois ag Laois ar scór mar tá cic saor acu díreach taobh amuigh den D agus an mbeidh siad sásta lena bpointe? Bhuel. Tá leath ná meath is dóigh liom agus is dóigh liom go dtógfaidh siad an pointe le crot beag bídeach níos fearr a chur ar an scór ná mar atá. Tá sí réitithe le an ceann seo. Níl mé cinnte cé a thógfas í. Is dóigh liom gurb í Mo Nearney a thógfas í. Sí a thógann siad na ciceanna saora, an méid a bhí acu go dtí seo ar aon nós agus í an ceann seo a thógáil. Sí ag breathnú ar an sprioc. Buailte an-ard aici. Breathnaíonn sí dhomsa go bhfuil sí cruinn agus tá sí cruinn thar an dtrasnán. An chéad chúilín acu sa dara leath agus an chéad chúilín fada fíorach ar an lá acu ansin agus tá thart ar 10 nóiméad, b'fhéidir 11 nóiméad caite san san dara leath anseo. Cluiche Craoibhe TG4, Roinn na Sinsir agus Gaillimh, bhuel, ní dabht ar bith nach iad a ghnóthós an cluiche seo agus go héasca, 4 16, 1 4 agus go leor ama fanta fós le tuilleadh scóranna a fháil agus tá Gaillimh ag cuimhneamh ar athrú eile a dhéanamh agus tá an t-athrú sin á dhéanamh go léir a chéile agus tá Andrea Trill ag tíocht isteach. Beidh sí istigh faoi cheann cúpla nóiméad is dóigh liom. Níl mé cinnte cé d'imigh, Andrea Trill. Tá an réiteoir ag caint anois le bean na Gaillimhe agus sin í Shauna Hynes. Agus nó Shauna, Shauna Hynes. Pé rud, ó, tá cárta buí atá faighte aici, ab ea? Nó cárta, cárta buí faighte ag Shauna Hynes. Níl 'fhios a'm cén fáth ná céard a rinne sí ach shíl go mbeadh sé, cibé céard a rinne sí, bhí sé amaideach go leor agus í ag fáil cárta buí agus iad an méid sin chun cinn ach tá sí i mbosca na bpeacaí ar feadh 10 nóiméad ar aon nós. Cic amach ag an gcúl báire atá aici an tráthnóna seo. Lee O'Halloran. Lee O'Halloran as Baile Chláir na Gaillimhe agus an liathróid tugtha leo acu anseo, ó dhuine go duine, Louise Ward agus siúl anseo ag Olivia Divilly. Olivia ag taisteal leis, tá beirt triúr aici le pas a thabhairt isteach sa spás anseo, tá seans ar chúl eile i mbéal an chúil! Ó, buaileann sí an polla, tagann sí ar ais san imirt, nó buaileann sí an maide trasna an babhta seo agus Róisín Leonard, bhí ana-sheans ar chúl aici ach bhuail sí ró-ard í, bhuail sí an maide trasna, an liathróid tagtha ar ais agus éireoidh le Laois an ceann seo a ghlanadh agus go léir a chéile tá siad ag taisteal leo ag dul suas an pháirc anois, i lár na páirce, an liathróid tite ansin ach í faighte ar ais mar sin féin ag Emily Lacey. Suas píosa beag eile sa bpáirc, ó dhuine go duine, istigh anois ar an líne 20 méadar ach an-ghar don taobh líne agus céard a dhéanfaidh siad leis an gceann seo? Siod í Emily Lacey, tá cinnte ag dul isteach, b'fhéidir go n-éireodh léi bróg a chur leis an gceann sin. Buailte isteach ansin aici go dtí bhean lár páirce Andrea Moran. Amach a théann siad, an chosaint ag Gaillimh, an chosaint go maith ag Gaillimh agus seo chugainn an liathróid trasna na páirce ansin, preabann an liathróid agus seo chugainn amach le Sarah Bhí Sarah ní hí ach Olivia agus seo chugainn Gaillimh ag dul ar an ionsaí anois ó agus í buailte ag Leanne Leanne Coen Leanne Coen isteach sa spás ar an taobh eile den pháirc. Ana-liathróid ar fad an ceann sin buailte go dtí bean na Gaillimhe ag dul chun cinn anseo. Tá seans ar chúl eile i mbéal an chúil anseo agus tá sí báite sa gcúl. Ana-éasca ar fad agus Aoife O'Rourke a tháinig isteach ar an bpáirc théis an cúl sin a fháil agus dóigh liom gurb í Andrea Trill a rinne an t-ionsaí. Bhuel, má tá Andrea Trill istigh, sí uimhir 19 is dóigh liom a fuair Thug an liathróid léi. Bhí an-luas go deo fúithi ach tá an liathróid sin báite san eangach agus 5, 16 in aghaidh 1, 4 atá ann anois agus tá os cionn ceathrú uaire le dhul fós sa gcluiche áirithe seo. Buille nó chic amach tógtha amach thar lár na páirce i ngreim go hálainn ar fad amuigh ansin san aer ag Mairéad Glynn agus seo chugainn Gaillimh arís ag dhul ar an ionsaí ansin. Ní stopann siad ach déanta go maith ag an leathchúlaí láir Anna Moore go Laois agus an liathróid ag Anna Moore. Anna Moore á bualadh amach ansin, caillte mar sin féin ar an taobh eile den pháirc ansin ag Gráinne Moran, ach faighte ar ais arís aici agus í faighte ag Emily Lacey. Lacey ag taisteal, Lacey trasna na páirce go dtí Anna Moore. Anna Moore ag dul chun cinn. Tugann sí an liathróid siar ansin, trasna anois anseo, ceann an-deas trasna anseo go dtí Róisín Allen. Róisín Allen a tháinig isteach, seans b'fhéidir ar scór acu má éiríonn leo a dhul taobh istigh de na tosaithe. B'fhéidir go bhfuil seans ar chúl ach pas amháin eile ach níl an pas ann mar tá an pointe sin thar an dtrasnán ag Maud agus an tríú pointe faighte aici féin agus an cúigiú pointe go Laois. Ach mar atá i láthair na huaire tá 1-5 atá acu ach 5-16 ag Gaillimh anseo ar chlár na scór, 3 phointe agus 20 idir iad an tráthnóna seo agus An chic amach le bualadh ag cúl báire na Gaillimhe. Lee O'Halloran. Bhuel, sí Dervla Gower a bhí le bheith sa gcúl agus ní dóigh liom go bhfuil sí, má tá sí anseo inniu, bhuel, b'fhéidir go thosaigh siad Lia an tráthnóna seo agus tá athrú eile déanta ag na Gaillimhigh. Is dóigh liom go bhfuil Mairéad Glynn imithe den pháirc agus seo chugainn amach leo ó dhuine go duine anois. Ní hí Mairéad Glynn ach Davoren b'fhéidir atá imithe den pháirc. Seo chugainn, deacair cuntas a choinneáil orthu ar fad. Seo chugainn iad ó dhuine go duine anois. Céard a dhéanfaidh siad leis an gceann seo? Seo go dtí Olivia, buailte anonn anseo go dtí Louise Ward. Louise Ward anois. Louise Ward, pas eile. Tá na Gaillimhigh ag déanamh thar a chéile ansin, nó ag imirt go maith dhá chéile, comhimirt an-mhaith acu ach tá Laois ag breathnú thar a bheith lag ar fad an tráthnóna seo. Agus an liathróid ar ais amuigh sa bpáirc anois ag Nicola Ward. Nicola ag taisteal léi, tá beirt ag rith di, duine acu sin an lántosach Leanne Coen. Tugann sí go dtí Olivia, Olivia Divilly leis an liathróid. Olivia go fóill, anonn sa spás a chuireann sí anois í go dtí Eva O'Riordan. Nó Eva O'Riordan, amach a théann Eva. Agus í faighte anois ag an leathchúlaí láir, agus sin Nicola Ward, trasna go dtí Louis Ward, Louise Ward, deirfiúr is dóigh liom. Agus Louis Ward anonn píosa beag eile anois go taobh eile den pháirc agus seo chugainn iad ó dhuine go duine iad ag dul siar arís. Sé an fáth atá leis mar tá a bhfuil ag Contae Laoise ag cosaint i láthair na huaire. Olivia Divilly ag dul isteach, feall déanta uirthi a deir an réiteoir. Cic saor atá ann díreach taobh amuigh den D agus is dóigh go b'í féin a thógfas í. Tá an ghaoth beagáinín beag ardaithe agus tabharfaidh an ghaoth seo cúnamh go bhean a bheas ag ciceáil lena deasóg. Agus an bhean is atá ag cuimhne go bhfuil Gaillimh ar 14 bhean, tá duine acu curtha den pháirc, bosca na bpeacaí, Shauna Hynes, ní raibh sí i bhfad istigh, ach seo chugainn ar aon nós an chic saor seo le Olivia Divilly, díreach taobh amuigh den stua agus seans aici an seachtú pointe déag a fháil do na Gaillimhigh an tráthnóna seo. Buailte an-ard aici agus tá sí thar an dtrasnán, an seachtú pointe déag ag na Gaillimhigh an tráthnóna seo agus 5-17 anois in aghaidh 1-5. Scór ollmhór i ndáiríre atá ann agus, bhuel, ní raibh ann ach an fhoireann amháin ó thús tosaigh. Tá an chic seo gar go taobh líne, gabhann an ceann sin amach ar an taobh líne, thíos fúinn díreach anseo i mbosca tráchtaireachta agus cic taobh líne atá ann do na Gaillimhigh. Leanne Coen a thógfas an ceann seo. Leanne Coen. Beirt aici le pas a thabhairt agus duine acu sin, an bhean a tháinig isteach ar bord, Katie Geraghty. Katie Geraghty, imríonn sí an liathróid anonn ansin go dtí bhean siad théis a thabhairt isteach anseo anois, Maeve Breathnach nó Maeve Walsh as Uachtar Ard. Maeve, thall ar an taobh eile den pháirc anois, anonn ansin a théann siad leis an gceann sin. Cic saor eile atá isteach ann do na Gaillimhigh agus ab í Nicola a thógfas an ceann seo freisin, is dóigh liom go b'í. Seans aici an t-ochtú ceann déag a thógáil. Tá sí thart 30 méadar, 25 méadar amach is dóigh nuair a bheas an chic seo buailte aici. Olivia Divilly buailte an-an-an-ard aici, bhfuil sí cruinn, tá na maoir ag breathnú ar a chéile, tá sí sin amú agus ar fóraoil a théanns an ceann sin. Ní minic atá sé tarlaithe an tráthnóna seo dhób ach tá sé tarlaithe anois. Uair amháin eile, cúl báire. Naomi Lutterell leis an gcic amach nuair a bheas an liathróid faighte ar ais aici. Leaid óg bailithe siar ag iarraidh na peile ansin le tabhairt di. Tá sí aici anois agus í ag cuartú duine eicínt. Tá 2 liathróid istigh anois ach ní theastaíonn uathu ach ceann. Cic amach buailte aici ach Gaillimh a gheofas an ceann seo. Ach tá sí caillte aici. Ó, tá cic saor anseo. Bhfuil cárta ann? Bhuel, is dóigh liom go mbeidh cárta anseo mar tarraingíodh anuas í. Chuir bean Laoise a 2 láimh thimpeall uirthi agus tharraing sí anuas í agus is dóigh liom go bhfuil cárta anseo mar tá an réiteoir ag scríobh. Nuair a fheiceas tú ag scríobh í, Bhuel, sin contúirt i ndáiríre agus is dóigh liom go bhfuil cárta anseo dá... B'fhéidir nach bhfuil. Tá sé ag caint leis an maor. Ó, tá sé, b'fhéidir. Ní bhfuair sí aon chárta ach bhí sí, bhí an t-ádh dearg uirthi i ndáiríre. Tá rud eicínt feicthe ag an maor freisin anois agus ní cluiche salach é sin ná tada. Bhfuil sí ag caint le bean na Gaillimhe anois? Tá sí ag caint leis an mbeirt acu. Ciara Malone atá ann ó Laois. Níl 's agam céard atá ann ó Ghaillimh mar tá cúl liom ach níl, bhuel tá aghaidh liom. Dá mbeadh an cúl liom bheadh an uimhir a'm ach sin mar atá. Ciara Malone, tá Ciara Malone a hainm istigh sa leabhar. Tá an liathróid tugtha isteach beagáinín beag eile anois. Ó, agus tá an chic tógtha ag Gaillimh agus seo chugainn iad ó dhuine go duine. anois agus céard a dhéanfaidh sé sa gceann seo? Tá sé ag éirí leadránach anois i ndáiríre. Maeve Walsh leis an liathróid. Maeve Walsh go dtí paisín beag leis an mbróig isteach ansin go dtí Leanne Coen. Leanne Coen amach arís go dtí Walsh. Agus seo í Maeve Walsh leis an bpeil. Maeve Walsh céard a dhéanfaidh sí? Anonn anois go dtí Nicola Ward. Nicola Ward á tabhairt go dtí Mairéad Glynn, Mairéad Glynn isteach uair amháin eile ansin anois go dtí bhí Andrea Trill. Anonn anseo go dtí Maeve Walsh. Maeve Walsh go dtí Olivia Divilly. Olivia a dhul isteach. Stoptha ansin. Tá an liathróid ar ais anois ag Leanne Coen. Leanne Coen ag bualadh anonn anseo go dtí Andrea Trill. Sí blocáilte agus blocáilte go maith agus tá an réiteoir ag rá go bhfuil cic saor amach tuillte ag Laois. Tá beirt acu ar an talamh ach beidh siad ceart go leor. Cóir leighis ag teastáil uathu ach tá an chóir leighis tagtha isteach cheana féin agus is dóigh liom go mbeidh na beidh an bheirt ceart go leor. Tá duine acu ina suí cheana féin agus an duine eile sínte go fóill ach cóir leighis ag teastáil uathu. Bhí Bhí Lauren Kearney atá ann, is dóigh liom go mb'fhéidir go b'í sin nó Ciara Malone, duine den bheirt agus ní ceachtar acu é. Gráinne Moran atá ann, ach tá sí ceart. Cic amach atá ann do Laois, ina leath féin den pháirc sa stua agus ba bhreá leo scóráil ach tá sé i bhfad ó scóráil siad. Níl mórán scóráilte acu ach cúl agus cúl agus cúilín. Sin é a bhfuil scóráilte acu. Tá thart ar 9 nóiméad nó mar sin fágtha sa gcluiche seo fós. Tá an réiteoir arís ag dul anonn ag caint le beirt eicínt eile thall anseo agus níl 'fhios a'm cén fáth nach bhfuil, ní gá mbeadh tada ar bun ann mar tá Gaillimh chomh fada chun cinn i ndáiríre agus nach bhfuil seans na ngrást ag Laois a theacht ar ais sa gcluiche. Tá an liathróid goite siar go dtí an cúl báire, cúl báire Laois. Í féin ag tíocht amach anois. Gortú duine eicínt le pas a thabhairt agus tá sí amuigh sa bpáirc. Rud nua ag cúl báirí, fir is mná anois is dóigh. Seo chugainn anois Laois, ag dul ar an ionsaí. Goite thar lár na páirce suas go dtí an líne 45 agus Andrea Moran, caiptín na foirne, tugann sí an pas go dtí Anna Moore, Anna Moore ag dul isteach. Anna Moore ach tá Moore go mhuintir na Gaillimhe taobh thiar ag cosaint agus tá an chosaint go maith agus thiar ansin ag cosaint do na Gaillimhigh tá an leathchúlaí láir agus sin Nicola Ward agus Nicola Ward á bualadh siar go dtí Sarah Ní Loingsigh, Sarah Ní Loingsigh á bualadh amach anseo go dtí an bhean lár páirce. Siod í Mairéad Glynn. Mairéad Glynn, ó, tá feall déanta ag Mairéad Glynn, an bhfuil? Níl, a deir an réiteoir. Bhí sé féaráilte go maith, buailte isteach sa spás aici, beirt as Gaillimh ansin, bean na Gaillimhe Olivia Divilly agus tá a geansaí tarraingthe ach mar sin féin tá an liathróid fós ag na Gaillimhigh. Tá an liathróid ansin ag taisteal léi ansin, tá Aoife O'Rourke atá tugtha isteach anois acu. Aoife O'Rourke amach go dtí Olivia Divilly. Amach píosa beag eile sa bpáirc a théann siad leis an gceann sin go dtí Louise Ward. Louise Ward ag bualadh anonn ar an taobh eile den pháirc anois agus ag taisteal léi tá bean eile de na Gaillimhigh, sin í Caoimhe Cleary, fear Bhearna, agus seo chugainn istigh i mbéal an chúil, seans ar chúl eile! Úúú! Trasna an chúil agus ar fóraoil a chuaigh an ceann sin. Thriail siad í a bhualadh ceart go leor ach tá sí goite amú agus ar fóraoil. Tá chúig cinn curtha sa eangach sin cheana acu agus iad ag iarraidh ceann nó péire eile a chur ann ach ní raibh siad in ann an ceann sin agus seo chugainn anois an chic amach agus tá seans ag Laois b'fhéidir a dhul ar an ionsaí anseo. Thall ar an taobh eile anois agus an liathróid ag Gráinne Moran. Gráinne Moran. Siar a théann sí go dtí an cúl báire atá i bhfad amach anois sa bpáirc. Tá sí goite go dtí an líne 45 méadar. Buailte pas anonn deas aici anseo. Agus seo chugainn Laois ag taisteal leo anois. Anonn go dtí Lorna Kearney. Lorna Kearney, an pas faighte aici ó Irene Ryle. Agus seo chugainn Irene Ryle ag dul isteach go fóilleach. Bhfuil feall déanta uirthi? Níl, a deir an réiteoir. Riail na buntáiste. Tá an liathróid caillte acu agus seo chugainn amach le Gaillimh agus seo chugainn amach le Kate Geraghty agus Kate Geraghty ag bualadh na peile amach ansin agus gabhfaidh siad ar an ionsaí uair amháin eile agus iad ag taisteal leo. Níl éinne beo, tá an bhean i measc na bpeacaí, tá sí ar ais arís, Shauna Hynes agus Shauna Hynes leis an bpeil. Siar a théann siad uair amháin eile leis an bpeil seo agus buailte go dtí Olivia Divilly. Níl éinne á marcáil. Is dóigh liom nach bhfuil, ar aon nós. Tá sí chuile áit ar an bpáirc, tá an liathróid aici, tá sí ag taisteal léi, tugann sí an pas anseo go dtí Walsh. Maeve Walsh, isteach sa spás a chuireanns Maeve Walsh í go dtí Róisín Leonard, Róisín Leonard, sáinnithe. Imríonn sí amach í mar sin féin go dtí Olivia Divilly. Olivia Divilly, céard a dhéanas Olivia? Buaileann sí anonn anseo í go dtí Louise Ward. Louise Ward ag dul isteach ag an stua, tá an liathróid aici go fóill, ó tá geansaí tarraingthe ansin. Cic saor eile atá ann do na Gaillimhigh agus pointe atá anseo is dóigh liom go Olivia Divilly. Tá mé ag déanamh cineál iontais ó nach bhfuil Olivia tugtha den pháirc ag an bpointe seo ar fhaitíos go dtarlódh aon ghortú di mar is í ceann de na príomh-imreoirí atá acu i ndáiríre. Agus tá sí le an ceann seo a thógáil anois. Tá 7 nóiméad nó mar sin idir muid féin agus lán ama. Olivia Divilly. Réitithe le an ceann seo a bhualadh. Tá, ní cheart go mbeadh stró ar bith uirthi. Tá sí díreach istigh sa D, amach ar aon chúl. Tá sí ag fiafraí den réiteoir. An féidir léi a bhualadh mar níl an, níl an, anois tá cead faighte aici ón réiteoir an ceann seo a bhualadh. Seo chugainn Olivia. Buailte isteach i mbéal an chúil aici. Ó, isteach sa gcúl a chríochnaíonn sí. Isteach sa gcúl a chríochnaíonn an ceann sin. Cúl eile do Ghaillimh agus ní hin é a bhí i gceist aici ach sin a tharla. Isteach go mhéarachaí na dtosaithe, isteach sa gcúl agus tá 6-17 anois in aghaidh 1-5. Sin é an scór atá ann. Níl an réiteoir sásta leis sin, caithfear í a thógáil arís, is cosúil. 6-17 is mór an scór é, i ndáiríre, níl aon dabht nach mór. Agus caithfear an ceann sin a thógáil amach arís, níl an réiteoir sásta leis sin chor ar bith. Agus feicfidh muid céard a dhéanfaidh sé leis an gceann seo, bhuel, níl aon difir ar bith, thógáil, tá sí ag bualadh anois, tá sí buailte amach aici. Bhuel, 6-17, aisteach go leor 6-13 in aghaidh 1-5 d'éirigh le Corcaigh Laois a bhualadh. Anois tá 1-5 ceart go leor ag Corcaigh ach tá 6-17 ag Gaillimh i láthair na huaire ach ní dhéanfaidh sé sin aon difríocht ar bith anseo an tráthnóna seo gan aon dabht. Ní dhéanfaidh sé difríocht faoin spéir. Seo an chic seo chugainn Gaillimh, an liathróid sin gnóite ar ais acu agus ag taisteal leo go léir a chéile Aoife O'Rourke. Aoife O'Rourke ag dul isteach, Aoife O'Rourke a bhfuil seans ar a seachtú cúl, tá an liathróid caillte aici ach tá feall déanta uirthi a deir an réiteoir agus an réiteoir seo as Contae na Mí, níl mórán na Mí ag ionsaí le bheith féaráilte léi, an réiteoir atá i gceist ná Angela, Angela Gallagher as Contae na Mí. Cic saor eile do Olivia le 6-18 a chur ar chlár na scór. Cúl a fuair sí sa gceann deiridh, ach ní hin é a bhí sí ag iarraidh a dhéanamh ach pointe a fháil ach b'fhéidir go dtriailfidh sí pointe an t-am seo. Bhí sí á tógáil as an áit mícheart, tá an réiteoir ag rá léi gabh amach píosa beag eile agus tá sí goite amach. Ó thaobh ama dhe, b'fhéidir go mbeidh goite amú ar an am ach seo chugainn í ar aon nós leis an ceann seo a bhualadh. Cén toradh a bheas air? Buailte go han-an-ard aici agus thar an dtrasnán cúilín eile ar chlár na scór aici. Is dóigh liom go mb'fhéidir nach bhfuil ach 3 nóiméad fanta pé am breise a chuirfear leis. B'fhéidir 3 nó 4 nóiméadachaí eile agus seo chugainn an chic amach uair amháin eile. Buailte amach beirt as Gaillimh ansin agus duine acu, sin greim ag duine acu agus sin í Maeve Walsh. Tá cuma go maith sí isteach. Buailte go dtí Mairéad Glynn. Mairéad Glynn anonn go dtí Olivia Divilly. Olivia Divilly ar ais go dtí Louise Ward. Ar ais anseo arís go dtí go dtí go dtí Con. Buailte go hard ag Róisín Leonard agus thar an dtrasnán ana-chúilín eile. 6-19 anois ar chlár na scór. 1-5 ag Laois agus greadadh ceart faighte ag Laois anseo an tráthnóna seo agus, bhuel, sin é bhí rogha na n-údar a thuar i ndáiríre mar nuair a chuimhneos tú air go bhfuil Corcaigh, Gaillimh le dhá phointe. Agus tá an chic amach gaibhte sna fraitheacha arís agus seo chugainn Gaillimh. Níl siad críochnaithe fós. Tá seans b'fhéidir ar chúl eile istigh i mbéal an chúil anseo. Sí tite mar sin féin ach sí faighte ar ais uair amháin eile. Seans ar scór eicínt is dóigh liom. Buailte go hard ansin. Cé chuala an ceann sin? Agus anois tá siad ag scóráil ar a dtoil i ndáiríre agus Aoife O'Rourke leis an bpointe áirithe sin. Ach bhí seans ar chúl ag Róisín Lynard ach thit an liathróid uaithi nuair a bhí sí ag dul ag breith uirthi agus sin mar a tharla. Sin 6:20 anois in aghaidh 1-5 atá ann. 6:20 in aghaidh 1-5 agus cheapfainn go cúl báire Laois an bhean bhocht, tá go leor ciceanna amach buailte aici agus tá an ceann seo goite sna fraitheacha freisin agus í pioctha suas anseo ag Mairéad Glynn. Níl deoraí uathu. Buailte go dtí Nicky Ward istigh i mbéal an chúil. Cúl eile, an seachtú cúl faighte agus b'in é an cúl anois ag Róisín Ní Lionáird. Olivia Divilly a thug an pas trasna di ansin agus i ndáiríre sí sí b'í Róisín Lynard is dóigh liom a fuair an cúl áirithe sin. Tháinig sí isteach ar ball, ní raibh sí ceaptha tosaí ach tháinig sí isteach agus, bhuel, rith an ráis ceart anois. 7-20, suas an scór é. 7-20 agus an chic amach buailte cheana féin ag Lutterell ach tá sí ar ais arís le Gaillimh, tá cinnte ar Laois Jane, tá sé tite as a chéile go huile agus go hiomlán anois agus seo chugainn Gaillimh arís agus Olivia go hard, Olivia go cruinn agus tá 7-21 ar chlár na scór anois, 7-21 in aghaidh 1-5 agus sin greadadh damanta ar fad, 34 pointe is dóigh liom. Cic amach buailte arís go lár na páirce. Cé a gheofas í seo? Gaillimh arís ag tíocht anseo agus cic saor gnóite. Tá an ghabháil san aer atá ag Mairéad Glynn thar barr ar fad agus ceann ansin aici iontach uilig agus í buailte anonn go dtí Eva O'Riordan. Eva O'Riordan ag dul chun cinn anois. An dtabharfaidh sí an pas go dtí Kate Geraghty? Ní thugann. Tugann sí go dtí Leanne, Leanne Coen. Leanne Coen go dtí Olivia. Tá Olivia chuile áit agus í buailte go dtí Maeve Walsh. Maeve Walsh anonn a théanns Maeve Walsh leis an gceann sin. Tá siad ag lineáil suas anois le haghaidh pasanna agus ag iarraidh scóráil, buailte siar mar sin féin go dtí Nicola Ward trasna na páirce anseo. Théann sí leis an gceann sin agus í faighte anois ag Eva O'Riordan. Eva O'Riordan á bualadh anonn as Baile Chláir na Gaillimhe go dtí bean as Cora Finne, sin í Leanne Coen. Leanne Coen go dtí Kate Geraghty, Geraghty go dtí Olivia, buailte ag Olivia agus an toradh ceanna céanna air sin díreach thar an spota dubh, thar an dtrasnán, cúilín eile ag Gaillimh. 6, 7, 22, 7, 22 in aghaidh 1, 5, agus sin 33 cúilín in aghaidh 8, agus seo chugainn an chic amach le bualadh. Gar don taobhlíne dhó sa ceann sin, ach coinnithe istigh, leath-choinnithe istigh, d'imigh sí mar sin féin go chosantóir Laoise agus an bhean a bhí i gceist ná Chloe Scanlon ach tá sé thart agus tá a gcuid piorrachaí curtha dhíobh ag Laois. Tá Gaillimh théis an ceann seo a bhuachaint an-an-éasca. Sin é a bhí rogha na n-údar a cheapadh ar aon nós. Buaite acu le 7-22 in aghaidh 1-5. Bua mór do na Gaillimhigh, iad gaibhte thríd go dtí an chéad bhabhta eile, iad féin is Corcaigh, Laois amuigh as comhrac na bliana seo ach foireann an-óg a tháinig aníos as an gcraobh idirmheánach atá acu agus sin é an scéal. Rith an ráis ar fad le Gaillimh sa gcluiche áirithe seo. An scór deiridh ó Pháirc Uí Dhúgáin i dTuaim, Páirc Uí Dhúgáin na Gréine, Gaillimh, 7 gcúl agus 2 chúilín agus fiche, Laois, cúl agus chúig chúilín. Anseo istigh i mbéal an chúil, céard a dhéanann sé an gceann seo? Seans ar chúl go híseal, cúl! Buaileann sí an balla, tagann sí ar ais san imirt ach níl sí in contúirt. Faigheann siad duine eicínt ar agus seo chugainn anois an bhean lár páirce, Eva Davoren, buailte ag Eva Davoren go hard, tá na maoir ag breathnú ar a chéile, tá an ceann sin thar an dtrasnán agus tá Davoren ag dul tríd an pas isteach go gleoite ansin agus seo chugainn Laois, seans b'fhéidir istigh anseo i mbéal an chúil, seans ar chúl go híseal, cúl ag Laois agus an-a thabhairt. Seo í Olivia Divilly ar ais anseo arís go dtí. Eva istigh i mbéal an chúil, seans ar chúl, buailte go hard agus thar an dtrasnán agus tá na foirne ag briseadh isteach ar na cosantóirí trasna go dtí Ailbhe Davoren, Davoren ag dul chun cinn, Davoren istigh, tá seans ar chúl aici go híseal, ah cúl iontach ar fad ag ag sa spás go dtí Róisín Leonard, í Róisín an pheil, tugann sí isteach anseo arís í go dtí Cleary, buailte ag Cleary, ooh, cúl eile! Cúl eile! Ah! An pas a thabhairt, ó tá sí caite uaithi aici, tá seans eile ar chúl anseo ach tá sí buailte go hard, buailte thar an dtrasnán agus an ceann sin curtha thar an dtrasnán. Louise Ward, Nicola Ward, geansaí tarraingthe ansin agus a bhfuil cic saor ansin, níl a deir an réiteoir. Buailte go hard ag Róisín Lynard agus thar an trasnán. Faigheann Leanne arís ar ais anois arís í isteach sa spás uair amháin eile agus í buailte go hard ag Róisín Lynard agus sin cúilín eile ag Róisín Lynard agus ansin í go dtí Louise Ward. Louise Ward isteach ansin. An bhfuil seans ar chúl eile? I mbéal an chúil! Ó! Cúl eile ag na Gaillimhigh. Íseal isteach sa spás go deas. B'fhéidir go bhfuil seans istigh anseo. An carr cam tugtha ansin. Buailte go hard. Cé chaoi a bhfuil an ceann sin thar an trasnán. Cúilín eile ag na Gaillimhigh. B'fhéidir go n-éireodh leo sin a dhéanamh. An bhean lár páirce anseo buailte go híseal isteach aici. Preab an ceann sin ar an dtrasnán agus cúilín faighte ansin ag Laois. Agus seo chugainn Gaillimh ar an ionsaí uair amháin eile. Olivia Divilly leis an liathróid. Tá seans ar scór aici. Buailte go hard aici. Buailte go cruinn aici thar an dtrasnán. Le haimsir leis an gceann seo. Ceann isteach sa spás. Ceann an-chontúirteach isteach sa spás. Seans ar chúl i mbéal an chúil. Go híseal agus í báite san eangach. Go mór ar chlár na scór. Seo í Leanne Coen. Triailfidh sí seo í. Buailte go hard aici. Ó, má tá sí ann, tá sí go hálainn. Ana-chúilín ar fad ag Leanne Coen. Bhí sí. Bean na Gaillimhe ag dul chun cinn anseo. Tá seans ar chúl eile i mbéal an chúil anseo agus tá sí báite sa gcúl. Ana-éasca ar fad. B'fhéidir ar scór acu má éiríonn leo a dhul taobh istigh de na tosaithe. B'fhéidir go bhfuil seans ar chúl ach pas amháin eile ach níl an pas ann mar tá an pointe sin thar an dtrasnán ag Mo anseo a bhualadh. Seo chugainn Olivia. Buailte isteach i mbéal an chúil aici. Ó, isteach sa gcúl a chríochnaíonn sí. Isteach sa gcúl a chríochnaíonn Agus í pioctha suas anseo ag Mairéad Glynn. Níl deoraí uirthi. Buailte go dtí Nicky Ward. Istigh i mbéal an chúil. Cúl eile. An seachtú cúl faighte agus b'in é an cúl.